Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' laak'anjel a'in, Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, Jun Dios aj sowenk? Naqanaw naq li Dios li naqataw reetalil ut resilal li xwanjik sa' li Santil Hu a'an jun li Dios k'ajo' naq narahok. Ab'anan, naxye ajwi' naq a'an jun li Dios aj sowenk rik'ineb' li ralal xk'ajol. Sa' li hu Deuteronomio capítulo 4 versículo 31 naxye, Ink'a' te'xkanab' eejunes chi moko te'xsach chi junajwa, xb'aan naq li Qaawa' leeYos a'an jun Yos aj uxtaan, ut ink'a' taasachq sa' xch'ool li xsumwank kixk'ojob' rik'ineb' leena' leeyuwa'. Wi naqanaw naq li kaqalik malaj li sowenak ink'a' us, chan put ru naq li Qaawa' Yos a'an jun Yos aj sowen? At was wiitz'in, li Qaawa' Yos naru ajwi' reek'ankil li naqeek'a laa'o jo' poyanam. Qayaq li rahok, li rey ch'oolejil, li josq'il, li kaqalik. Ab'anan, miqasach li aatin a'in rik'in jo' chanru naq nokokaqalik laa'o malaj jo' chanru naq nokorahok laa'o. Wan naq naqaye laa'o x'oso'k li rahok sa' qayanq. Ab'anan, naqanaw naq li tz'aqal rahok maak'a' roso'jik. Jo'kan naq moko nokooru ta xjuntaq'eetankil li naqeek'a laa'o jo' poyanam, chanru naq nokookaqalik jo' naq naxb'aanu li Qaawa' Dios. Aran sa' li hu 2 Corintios capítulo 11 versículo 2 naxye, Xb'aan naq xexinsi re sumlaak chan rik'in jun chi b'eelomej re eexaqab'ankil chiru li Kriist jo' jun tuq'ixq saq ru xch'ool. K'ajo' xchaq'al ru li aatineb' a'in li naxye qe chanru naq naxch'olob' li Qaawa' Dios re xtawb'al ru k'a'ut naq a'an jun li Dios aj sowenk. B'ar wan li ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios? A'an naq laa'o naqajal li qapaab'aal, naq nokoo'ok chixtaaqenkil li jalanil dios, eb' li dios li yal k'oxlanb'ileb', rik'in a'an naqatz'ajni li qawanjik ut ink'a' chik naqak'ulub'a li wank chiru li Kristo. Ab'an li Qaawa' Dios naraj naq saqaqo chan sa' li raatin. Saqaqo jo' jun li tuq'ix re jun chi b'eelomej. Wan naq laa'o naqajal ru chan ru naq li Qaawa' Dios nasoweenak rik'ineb' li ralal xk'ajol. Us ta naqanaw naq naab'al paayeb' li kaqalik malaj li soweenak, ab'anan chirix li Qaawa' Dios, li apóstol Pablo naxye naq jo' naq nasoweenak li Qaawa' Dios. Maare maajunwa tooruuq xtawb'al tz'aqal ru li k'aru naraj naxye li aatin a'in, ab'anan qanawaq naq aajel ru naq laa'at ut laa'in taqakawresi qib' ut tqasaqob'resi li qawanjik chiru li Qaawa' Dios re naq sa' li hoonal naq a'an tol'elq tooxtaw chi saq ru li qab'aatal ut yo'onaqo chi xik chirix li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios narataw raj naq ka'jaq raj wi' a'an li taqak'oxla Ka'ajaq raj wi' a'an li Dios li wanq sa' li qayu'am, qanawaq naq li Qaawa' Dios naraho'k naq laa'o naqajal li qab'e, naq naqajal li qapaab'aal ut naq naqakanab' xtaaqenkil chi tz'aqal re ru. Li k'a raj ru naraj li Qaawa' Dios a'an xyalb'al xsahil li hoonal a'in aawik'in ut wik'in, chi maak'a'aq raj chik li wanq sa' li qak'a'uxl ka'ajwi' li Qaawa' Dios. Qayalaq b'i' qaq'e chi xk'eeb'al li qach'ool chirix li Qaawa' Dios, xnawb'al naq a'an jun li Dios k'ajo' naq nokooxra, ab'an naraj naq sa wanqo ut jo'ka'an naq junelik yoo chi qab'oqb'al re naq laa'o taqatzol ab'anan taqanaw xyalb'al xsahil li wank chiru li Qaawa' Dios jo' a'an naraj. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, ab'anan b'oqb'ilat re naq tohaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.